Como escribió John Muir, el famoso naturalista y conservacionista, en la naturaleza, nada está hecho apresuradamente, pero todo se cumple. La conexión con la naturaleza nos enseña la belleza de la paciencia y la armonía. Para practicar la conexión con la naturaleza, dedica tiempo a estar al aire libre cada día, incluso si es solo por unos minutos. Da un paseo por el parque, siéntate junto a un árbol o simplemente observa el cielo y las nubes. Siente la tierra bajo tus pies y respira el aire fresco. Observa la belleza y la abundancia que te rodea en el mundo natural. Recuerda, la naturaleza tiene un poder curativo que puede rejuvenecer tu mente, cuerpo y espíritu. Tú tienes el poder de encontrar paz y serenidad en la naturaleza. Encuentra conexión y serenidad en la naturaleza que te rodea.